Tini DBO raadoone DBO raadoone lamala lamalatenni diineere yannaarenna dagoomuyire Sidaamu afiinni rosiissanno raadooneeti. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي رد baxamaanonna quqquxamaano DBO raadoone macciishshaano keerella heedhinoonni Allaha walle 1742 Iid Alfixirete ayyaana keerunni iillishoo'ne yaanni halcho'ya xawiseemmo. Techo barra ki'ne ledo xaadate fajjinonkehura Allahara galatunna guweenyu iillos. Danchumma lowimmanna mittimma Allaha callite. Keeru mararronna maaro danchummate goofimarcho afi'rinokkihuranna beeddakkootu baalu beeddakko ikkinohura nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallamira ikko. Ayirraddu macciishshaanonke techono ontikki DBO raadoone qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneeti yinoommo'ne. Qixxaawote ledo ledo'ne keeshshineemmori ani Muhabbi Huseenihonna Jaafar Tunsiiseho. Ayirraddu macciishshaanonke ki'neno qixxaawonke goofimarchi geeshsha macca'ne argissinanke gede ayirrinyunni xa'mi'nanni techoonke qixxaawo lamalate sokka Iid Alfixirete ayyaana la'eo odoo ki'newiichi daggeyonke keeru sokkanna maada ba'da Ramadaan yitawo qixxaawo Jaafar Tunsiisihunni shiqqawote. Ledonke ikkitinanke gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. يا كيف ذوق فرحته في كلامي الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف ذوق فرحته في كلامي دام السعد بالعيد يسرد جواده بلغها لي يا عيد وفي سلامي دام السعد بالعيد يسرد جواده بلغها لي يا عيد وفي سلامي وفي سلامي وفي سلامي وداني دن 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 وداني دانا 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 وداني دن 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 Lamalate sokka ayirradu Allaha soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam togo yinoonni. Halaale coyi'ra eeggo ikkito'ne. Halaalintanni halaale coyi'ra danchummate massagganno. Danchumma kayinni jannatu widira qolte massaggannona. Halaale coyi'ranno manchi dihalaalsanno Allaha halaalaanchoho yaamame borreessamiro ikkinnina yaanno. Hattono kaphunni qorowamme kaphu shokkimmate widira qole massagannohona. Shokkimma kayinni giirate woy jahannamete widira qolte massaggannotena. Mittu manchi dikaphanno Allaha hunda kaphaanchoho yaamame borreessamiro ikkinnina yinoonni. Bukaarinna Muslime odeessino hadiisinni. وداني دانا وداني دن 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 وداني دانا داني دانا داني دانا الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد في كل عام يا عيد يا عيد الفرح والسعادة Ayirraddu macciishshaanonke, xa kayinni odoo shiqinsheemmo'ne. Odoote ledo ani Muhabbi Huseenihu ki'ne ledo keeshsheemmo. Tayxeeha mitte kume shoole xibbenna sajjiina lamalkiha Iid Alfixirete ayyaana alamete aana leeltanno Isliminnu amma'no harunsaano bashshonni roorino garinni hagiirrunni, baxillunninna keerunni ayirrissino. Sidaami giddo wo'mante woraddara Iid Alfixirete ayyaana ayirrinsoonnita DBO odoote bu'anni buuxa dandiinoommo. Iid Alfixirete ayyaana ayirrinsoonni woraddanna katamu gashshooti Daalle, Shabbadiino, Wonshi worada, Borricha, Lokka Abbaaya, Aletta Wondo, Wondo Gannate, Malga, Cuukko, Bansa, Harbagoona, Cirre, Borricha, Boona, Agar Salaame, Daarranna Hawaasi Gaangaawi woradanna hattono Yirgaalamete Wondonna Daayye katamu gashshootira Iid Alfixirete ayyaana addinta hagiirsiisanno garinni ayirrinsoonnita DBU odoote bu'anni buuxa dandiinoommo. Hawaasi katami giddo sagandoonni Iid Alfixirete salaati. Iid Alfixirete salaati amanyooti addinta hagiirsiisannohanna baxisannoha ikke keeshshino. Salaatu amanyootira kummatenni kiirranni ammanaano leeltinoha ikkanna amanyootu aanano tonaasettu manni wole amma'nonni isliminnu amma'no einotanna e'inori giddono settu seenne ikkanna tonnu labballo ikkino gede dargaho leeltino DBO odoote bu'anni buuxa dandiinoommo. Isliminnu amma'nora eate mannu kakkayisinonsakki gede xawisse hattono halaalaancho amma'no isliminna ikkino gede xawissino. Aansiteno konni gedensaanni noo heeshshonsa muslimootu ledo kaajjado ikkitanno gede buuxisiissino. Kuni kowiicho hee'reennanni Wodiidi Daga Dagoominna Manni Qoqqowu Mangiste sooreessa ikkino kalaa Dase Dalkehunna hattono Hawaasi katami kantiiwinna jajjabba mangistete loosaasine dargaho leelte Iidu muslimootaho hagiirrunniha, baxillunnihanna hattono dandaamayaha ikkanno gede sokkansa sayissinota DBU odoote bu'anni buuxa dandiinoommo. يا ربيع عود العيدين بالسعادة في كل سنة بالخير بعد الصيام بالعيد عسى يا كيف أبوس فرحته في كلامي الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف أبوس فرحته في كلامي دام السعد بالعيد يسرد جواده بلغها لي يا عيد وفي سلامي دام السعد بالعيد يسرد جواده بلغها لي يا عيد وفي سلامي. Gobbate gobbaannino haammata gobbubbara Iid Alfixirete ayyaana ayirrinsoonniha ikkanna Ruusiyaho Moskote, Turkete, Chayinaho, Saudi Arabiyaho, Hindetenna Paakistaanete hattono haammata Awuroppunna Ameeriku gobbubbara Iid Alfixirete ayyaana addinta maala'lisanno garinni ayirrinsoonnita Aljaziira odoote mereershi xawo assino. Kuni kowiicho hee'reennanni Suudaanete gobbara Iid Alfixirete ayyaana danchu garinni ayirrinsoonniha ikkanna Kaartumi Afriku Yuniversite giddo addinta maala'lisanno garinni sayinsoonni. Afriku Yuniversite woy International University of Africa shoollu diri aleenni Islaamaawe rosu mereersha ikkite keeshshitu gedensaanni mitte kume honse xibbenna lamalayina lamala ilamate dirinni hanaffe alamete yuniversitubba deerra afidhino. Afriku Yuniversite haammata egennaamma laashshatenni ledo tenne yuniversite giddo rosse maassantinori onte gobbara gashshaano ikkitinoha ikkanna kageeshshaati yine kula dandiinannikkiri ministeerote deerrinni loossanno. Hattono babbaxxitino hajo xiinxallaano ikkitinonna wolootuno haammata alame horonsidhanno shallaggote fiiziksetenna kemistirete malaatta woy formula qixxeessitino. Kuni kowiicho hee'reennanni yuniversitete yuniversite diinete rosira lowo laooshshe aatenni baxxino looso loossanno. Yuniversitete giddo setta gobba qansooti rossannoha ikkanna rosaanoteno aqiidinsa woy diinete aana noonsa laooshshi mitto ikkanno gede lowo miina godo'litanno. Kuni rosaanote rossanno rosi woy dipaartimentensa ledo aqiidu rodo aqiidu roso quraanu tittiro soqqamaanchu dhagge quraana sammote affaza woy amada hattono babbaxxitino diinete qajeelshubba aatenni alamete muslimooti hunda baxxino baxille afidhino. وفي سلامي. Yuniversitete giddono settaa gobba qansooti hee'ratenni ledo Iidu salaata baxxino garinni ayirrinsoonni. Hoowete giddoonni lamala gobba budinna seeri leellinoha ikkanna lamala gobba baandiiri qasamino. Hattono tonne kummanni kiirranni manni rosaano, daramaanonna gobbate manni Iidal-Fixirete salaata sagadinota dargaho leelline buuxa dandiinoommo. Salaatu amanyooti aanano qarru iillinonsa gobbubbara du'aaye assatenni Iidal-Fixirete salaati amanyooti gumulamino. Saudi Arebiyu mangiste hujjaajjootaho haaro injo kalaqqino. Sai dirira hajjete amanyooti aana iillitino dano wodanaho woratenni tayxee dirono hattoori kalaqamaakki gede haaro mannoota illaallisannonna qorqoranno yannate uduunnicho qixxeessitinota xawo assitino. Odoo xawissanno garinni qixxaawinohu haaru yannate uduunnichi Biraaziilete woy ambaar elektiroone ikke uduunnichuno wo'munku hajja assanno mannira angate lukisiisamannoha ikkino gedeno xawisse uduunnichuno hujjaajjootu ikkito wo'manta mittu mittunkuta millimmo xawisannoha ikkino gede ledde xawissino. Yannate uduunnichi Saudi Arabiyaho hajje ha'ranno mannootira yine qixxeessinoha ikkinotano buuxa dandiinoonni. Hattono Arabinyu qaale coyi'ranna macciishsha dandiitawokkirirano raga akeekate horo aa dandaannotano huwantoonni. Uduunnichuno hajjete yanna iillitanno woyte horote aana hosannotano xawo assitino. Odoote mereershino sai dirira kummatenni kiirranni manni aana dano iillitinota xawise, konni dirirano xattoo dano iillitawokki gede Allaha fajjinke geeshshinni gaarammeemmo yee hajje assate hedo noonsa mannootirano dadillu galaansakki gede xawo assitino. يا رب يعود العيد عيد السعادة في كل سنة بالخير بعد الصيام بالعيد كل الكون يلبس قلادة يا روعته فوق الفضاء والغمام يا رب يعود العيد عيد السعادة في كل سنة بالخير بعد الصيام Sidaamunniha diru soorro Ficheenna Cambalaallate ayyaana tayixe addinta baxxino garinni Hawaasi katami giddo ayirrinsoonni. Tayixe Ficheete ayyaana bashshohunni baxxannorino kikkisamannokki alamete dona ikke UNESCO borreessamasinni umi yannara gobboomu deerrinni ayirrinsanniha ikkino. Ayyaanu barrano Sidaamu budu paarke xintote kinchi tugaminoha ikkanna xintote kincho tuginohuno Itophiyu pirezidaantichi kalaa Mulaatu Teshoomehu. Kalaa Mulaatu Teshoomehuno coyi'noonni garinni budu paarke budu paarke minama Sidaamu mayimma xawisatenni sa'e wo'mante Itophiyu dagara jironna suude ikka dandiitannota coyi're mereershuno yinoonni yannanni miname gumulamanno gede wo'manti hajo la'annonsa bissa jawaata looso loossanno gede sokkasi sayisino. Budu paarke mereershi mitte biileene aleenni fajjannoha ikkanna 4 diri giddo miname goofanno gedeno mixo amandoonni. Giddosino addi addi muuzeemma, babbaxxitino mereershubba, kaafteeriyubba, gangalantanni basubbanna babbaxxinore amadannoha ikkino gede buuxa dandiinoonni. Ledono amanyootu aana Wodiidi daga dagoominna manni qoqqowu mangiste sooreessa ikkinohu kalaa Dase Dalkehunna hattono jajjabba mangistete loosaasine dargaho leeltinotanna hattono xibbe kummanni kiirantanno Sidaami daga dargaho leeltino gede odoonke sinnanni buuxa dandiinoommo. Yuneskote tittirora odoote gedensaanni agarrenke odootenni haare shiqoommo'nehu ani Muhabbi Huseeniho gattino DBU qixxaawo ledo ledonke ikke. يا كيف أبوصف فرحته في كلامي الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف أبوصف فرحته في كلامي دام السعد بالعيد يسرد جواده بلغ هنية عيد وفي سلامي Ayirraddu macciishshaanonke xa kayinni ki'ne ayirraddu macciishshaanonke daggewota keeru sokka ki'nenkura qolle macciishshinsheemmo yannankeeti. Keeru sokka umihunni keeru sokka soqqinohu DBO guruppe sooreessa ikkinohu Yaasiin Muhammadiha isino umihunni keeru sokka ilitte'ya ama'ya Naajiya Haaji Rashiiditera roduuwi'yara DBO guruppe giddo heedhanno rosaanoranna rosiisaano baalunkura hattono Itiyophiyu muslimi baalunkura Allah hawalle 1442 Iid al-Fitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yiiyye yiino ninkeno sokkasi bubbete aana hosiinsoommo. إذا السعد بالعيد يسرد جواده بلغ هنية عيد وفي سلامي وفي سلامي وفي سلامي Anseno keeru sokka soqqitinoti Beeruutetenni rodoonke Zabiiba Haaji Muhammediti loosi'ne lowonta hagiirsiisanno konni lawe togoolla jawaattenke yitu gedensaanni keeru sokka'yano ama'ya Saadiya ayyaanora roduuwi'ya baalunkura Hawaasa heeranno Jamaali Haaji Muhammedihura cume manni baalunkuranna hattono DBO guruppe rosaanoranna rosiisaano baalunkura Allah hawalle 1442 Iid al-Fitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yitanno. Aantanno sokka soqqitinotino rodoonke Shamsiya Kadiriti Saudi Arabiyunniiti. Rodoonke Shamsiya keeru sokka'yano umihunni galte'ya Sheek Amaani Adamihura anni'yaranna ama'yara hattono roduuwi'ya baalunkuranna muslimootu baalunkura Allah hawalle 1442 Iid al-Fitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yitanno. Aantanno keeru sokka soqqitinoti Arshiyya Aliyyete keeru sokka'yano DBO rosiisaanoranna rosaanora ate umikki Muhabbi Huseenihura galaxxeemmohe lubbo'ya gede asse baxeemma anni'ya Aliyye Abdallehura hattono ama'ya halchitu ne'motera rodii'ya Hasani Aliyyihuranna gattino roduuwi'ya baalunkura Mushtaaqi Umarihura Allah hawalle 1442 Iid al-Fitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yitanno. Aantanno sokka soqqinohu Ameeriku gobbanni Qaasim Leellamo keeru sokka anni'ya Leellamo Gatisohura ama'ya woxe dachaasitera rodii'ya Jamaali Leellamohura hattono gattino roduuwi'ya baalunkura Allah hawalle 1442 Iid al-Fitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yaanno. Aantanno sokka soqqinohu wole amma'no harunsaancho ikkinohu Faransayete Paarisinni Pheexiroos Yubbato Sidaamu afiinni amma'no rosiisa'ne qaalinke lophora lowo kaa'lo uyitanno yii gedensaanni Allah hawalle 1442 Iid al-Fitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yaanno. Rodoonke Pheexiroosi lowo geeshsha galaxxineemmosi. وداني دندن وداني دانا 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 داني دانا داني دانا. Aantanno keeru sokka soqqitinoti Suudaanete Kaartuminni Raadiya Muhammaditi. Keeru sokkano iillitoe yitinori anni'ya Muhammadi Qaasimihura, ama'ya Ayisharanna hattono layinki ama'ya Shibirrera, Wondogannetete heedhanno roduuwi'ya baalunkuranna hattono DBU macciishshaano baalunkura Allah hawalle 1442 Iid Alfitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yitanno. Aantanno sokka soqqitinori Muktaar Musxafihu Bansinni, Raammat Usmaanihu Daallenni, Kadir Muhammadihu Yirgaalametenni, Umar Abdulqaadirihu Hawaasinni, Zeenaba Muzayiniti hattono Hawaasinni, Ayisha Jamaaliti Hawaasinni, Meemuna Ibrote Alatti Wondinni, Xaahir Laallehu Cirretenni, Altamu Ahmedihu Lokka Abbaayunni, Shaxe Gobbaarohu Hawaasi Yuniversitenni, Nasir Qaasimihu Madda Wolaabu Yuniversitenni, Ibrahiim Kaliilihu Haramaya Yuniversitenninna Hasen Qeenfatohu Wodiidi Afrikinni DBU webseetete qoolira Allah hawalle 1442 Iid Alfitrete ayyaana keerunni iillisho'ne yitino roduuwankeeti. Ninkeno DBU macciishshaano su'minni galaxxineemmo'ne. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. العيد كل الكون الباس قلادة، يا روعته فوق الفضاء والغمام، يا رب يعود العيد عيد السعادة، بكل سنة بالخير بعد الصيام. بالعيد كل الكون يلبس قلادة، يا روعته فوق الفضاء والغمام، يا رب يعود العيد عيد السعادة، بكل سنة بالخير بعد الصيام. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا الفرح Ayirraddo macciishshaanonke keeru sokkanna odoonke macciishshitinita labbanno. Xa kayinni eote qaalo e'nummota UNESCO tittiro aankera Jaafer Tunsiisihu mulenke leellanno. Ustaaz Jaafer Tunsiisa, umihunni Allah hawalle 1442 Iid Alfitrete ayyaana keerunni iillisheeho yeemmo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hawalle wo'manka lubbote wore Allah keeru iillishonke insha Allah. Soomanke loosum danchumma loosi'noommoha baalanka Allah haranke gede halcho'yaati. Jazakallahu khairan, Allah baxoe. Sidaamu diru soorro Ficheenna Cambalaallate ayyaani UNESCO borreessamino yinanna tayixe baxxeyo garinniiti Hawaasi katami giddo ayirrisaminohuna, UNESCO yaa mayyaate? Hattono UNESCO borreessamasinni afi'ne horos marichooti? Umihunni UNESCO isi mayyaate? Xawishsha aattonke inshallah. UNESCO fidallateeti yaw abbreviationete gamba yiteyote United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization na Arabinyuyi Munazzamatu Umamil Muttahida Litarbiya wal Ilmi Wathiqaafa yinayitete. Tinino Sidaamu afiinni tiro ikkitawoti halanteyo gobbubba woy gashshootubba rosu, sayinsetenna budu uurrinshaati. Alame aqefete woy kalqete deerrinni alamete daga uurrisidheyote yaate. Tini uurriteyohu, tini UNESCO uurriteyohu tayixenni 12 diri gadamira, yaano alamete oli gedensaanni 1949 ilamate dirinniiti uurrisidheyohu alamete mannooti gamba yite yaate. Waannu waanna biirose heedhaahu Faransayete waannu katamira Paarisiraati. Paarisi giddo afantawo. Hedose Lowiidi hedo'yaati yite tini uurrinsha wodhitehu UNESCO yaate wodhitehu gobbate gobbubbate mereero keere kalaqate, olunni xeertisate yaate, egenno halashshate, kaa'lama gobbubbate mereero irkisama abbate, hattono budeno ikko bire keeshsho keeshsho dona gobbubbate mereero woy alamenkera kalqenke giddo heerawuha donubbate yinayire ba'awokki gedenna soorramawokki gede agarate uurrisidhino uurrinshaati. Lende la'nummoha ikkiro tee UNESCOte uurrinsha giddo 151 gobba leellitawo. Yawu 151 gobbaati yineemmo woyte yawu duucha alamete gobbubba giddose leeltawo yaate. Wona aleenni yinummontenni gede Faarisiti afamahu waanne maqarrise woy ofoltahu waannu hajajamtawoti loossa loosantahu waanna biiro Faransayetenniti. Ikkollana 50 alee ikkitawo gobbubba babbaxxitewo biiro fante loossa. 50 alee ikkitawo gobbubba giddo tini ama biiro wolewano fante loossawo. Hakkoye loossawo loosi giddo mannoota rosiissawo, tadriibe uyitawo yaate. Na wona aleenni xawisate wo'naalummontenni gede UNESCO illachishahu 9 hedoraati. Iseno tarbiya wo ta'liim yinayiha, rosonna rosiishsha, ulumu xabii'iyya wa ulumu insaaniyya wal ijtimaa'iyya yinayire, sayinse, kalaqamu sayinse, mannu kalaqeenna daggewo sayinsubbanna hattono mittimmate sayinse gamba assite, sayikki deerrinni bude ba'awokki gede, hakkii saeenna ittisaalaati wal i'laami yinayire, mastaawuqa, miidiyubba labbewore baalanka lossate, mitto assateeti hedose. Ise ingidi hedose amaddehu agarateeti, ba'awokki gede agarateetina xawo ikkehu mannaho xawo assitehu. Hakkii sa'ewoti wole hedo giddo amaddewoti heedhara dandiitanno. Ingidi ninke koye hedo hiittoote yine ka'neenti xawo fultewota ikkiina tahliile uyitawo mannootaati, badde xawissawo mannootaati, affaahu lowo geeshsha xiinxallo assitewo mannaati. Ninke xa kayinni yaachishsaanketi ise xawo fushshitewo hedoseeti. Hakkii saeenna UNESCO babbaxxitewo gobbara loossa yinoommo. Taarikete woy dhaggete albaanni loosamino loosubba mazaggabbe amaddawo babbaxxitewo babbaxxitewo gobbara loossawutiiti. Kuni kayinni alame mittoonsate, mitte assate, kuriuu agarate yite loossiyo loossa babbaxxitewo gobba agartaranna kaa'litara dandiitewo. Korkaatuno gawe afantawo tini gobbubbanna kumannooti agarooshshuyita babbaxxiteewota gaweno afirawo, hatti lende ka'neentinni la'neemmota ikkitawo. Konni amadisiisamihunni ledo duucha alamete gobbubba noosere kowiichote UNESCOte borreessiissara lowo geeshshi hedooti assitahu, lowo geeshshi dodanshooti assitahu. Lowo geeshshi dodansho assiteenna mitootaho ikka hogansara dandaanno, buduha ikkara dandaanno, dhaggeha ikkara dandaanno, kalaqamuha ikkara dandaanno, mannu loosiyoha sayinsete widoonni ikkara dandaanno. Kuriuu lowo geeshsha dodantehu. Hakki saenna UNESCO loossara heddehu hurriyatul i'laami yitawuhaati. Kuno mayyaate? Manchu hedosi keeraanchimmatenni mitturichino ittisaasihu nookkiha egensiisa, xawisa hasiissawusi yite ka'eentinni hedo amaddeyo. Konniraatino diru dirunkunni mayi aganira sayikki barra hurriyatu ta'biir yite ka'eentinni ayirrissawo yaate. Alamete deerri ayirrisamawo, gobbanke deerrinnino ayirrisamawo yaate. Hakkii saeenna duucha alamete gobbubbara borreessamino yoommo aleenni. Kunino ale yinummoti ontenti hedo borreessantehu 2022 Novemberira yaate assinoyi simimminnete woy ittifaaqe gedensaanniti kuriuu halashshate dandiinohu. Albaanni onteo kuri hurriyatu ta'biiriu yinayire gamba assine loonsoha ikkikkinni hakku gedensa daggewote yaate. Hakkuyi giddono borreessanteyo gobbubba la'nummoronna mageeshshi borreessameo, hiitte gobbubbara mayi mayi borreessameo yaannoha haransine la"ate wo'naalummoha ikkiro, xaa geeshsha 704 bayichubba woy budubba woy sayinsubba borreessanteyo gedeeti. 704 alamete deerrinni yaate, babbaxxiteyo gobba giddo. Fichee mite yinanna. Fichee mite yinanna, fichee xa mitite. Kuriuu giddo 704 amadanteyo borreessanteyo coyibba giddooti yaate. Hakkuri giddonnino 204 budu bayichubbaati woy buddate yaate, babbaxxiteyo buddaati alamenke aaninni. 184 kayinni kalaqamu jirraati. Kalaqamu jirra tini ba'awokki gede, ilaala ikkara dandaanno, laga ikkara dandaanno, biifaahanna ise wodhiteoti shuruuxe noose woy mesferte noose. Hattee la"ate yanna seeddawonke daafira hattee wortuu gedensaanni 164 kalaqamu bayichubbaati. Hakki saeenna 25 akkawaawi ikkitawoti lamunku mereero heedhawo coyibbaati yaate. Xaa geeshsha kayi borreessisamate eessidheyo gobbubba wona aleenni 151 malaatese worteyo yinoommo. Hakkuyi giddonni 193 gobba iddile afidheyo, kaayyo afidheyo, borreessiisidhe no yaate. Ninke gobbanni ledo ninke Itophiyu giddo yaw borreessantewoti tenne calla ikkitukkinni wolootuno borreessanteyorino, Ficheete ledo wolootuno borreessantewori no yaate. Hakkuyi giddonni ajishate geeshshira ajishe yannate adhawokki gedenna macciishshanote ayirrawonsakki gede buuxate, Afriku giddonni borreessantewoti 68 bayichubbaati woy buddate ledo mitteenni amadisiisante, yaano budunna kalaqamu ledo mittee amadisiisante borreessanteyote shoolete. UNESCO ku'liteyo gari, xawisseyo garinni kalaqamu bayichubba 48, hakki saenna budda 32 borreessidheyo yaate, Afriku kageya borreessiteyo. Hakki saenna Arawete gobbubbanni, Aasiyunni, Muhit il-Hadi yitaahunni, Awuroppuyinna Ameerikunni babbaxxeyo bayichubbanna babbaxxeyo budda borreessite xaa geeshsha loosu aana leeltawo yaate. Koyete harancho. Jazakallahu khairan haranchoyi. Ishi kuni ise gara ikkina horos mittu budi UNESCOte borreessamiro mayi horo afira? Koyira horo heedhawo, gobbate horo heedhawo hakkoye borreessameo coyi. Lawishshaho ninke gobbara Fichee borreessanteyo kowiicho yinayi woyte, gobbate pirezidaantichu yintenni gede gobbate afanshu heerawo woy koye bude akkawaawera mitte dagara Sidaamaho afanshu heerara dandaanno. Hakkuyi giddo la'nummoro meessaneete egensiishsha mittete, meessaneete egensiissa ikkitawo. Hakkoye wona aleenni nintenni gede bude agara, ba'awokki gede, soorramawokki gede agara. Hiittoo agarrayi, hiitto assine agarrayi, ma doogo agarrayi, ayeti agarawo yinayiti hatti wole hedooti. Kayinni budu agaramawo gedenna noo gede keeshshawo gede lowo looso loossawo. Hakkii saenna dirunni woy yanna yannatenni afanshu heerawo, woxu heerawo. Lawishshaho tayixe Sidaamuta paarke uurrisate 1 biiliyoone doolaare maddabbeyo yaate. Tee mitte biiliyoone doolaarera yaw Abbayi gaddaphinanni hee'noommo ninke Itophiyu mannooti. Abbayi gaddambanni hee'noonnihu settawo biiliyoone birrinniiti lawaae hatte akkawaaweti ayidelle? Hatte akkawawe ikkiro Abbayi gaddambayita ruube woy mitto shoolkiha Sidaamu paarkera maddamboyi yaate. Tini mitte lopho ikkitara dandiitawo, wolootu wolootuno heedhara dandiitawo. Jazakallahu khairan inshallah ise geeshshira UNESCOte geeshshira kageeshsha yinummoro isi Sidaamuyihu Ficheenna Cambalaallate ayyaani hiittooti? Isliminnu amma'no ledo xaadooshshu nooni? Konneno yaa dandoommohu alameeti 1.2 biileen daga Leelatul Qadiri woy yoote hashsha Ramadaanu giddo yoote hashsha agadhitawo barraati. Wo'manka diro ikkaahu yaate. Soorrame degennihu Ramadaana lemiina lamalki hashshiraati ikkaahuna kuni hiittoo la'amaho? Isi xaadooshshu gedeeri nooni? Koye xaadooshshu noosi gedeeti leellishahu diru soorramikkiiti daannohu. Umihunni alamenkera aganu kiidhitaari muslimootaho. Wolootu kayinni arrishshoteeti kiirtaahu. Iseraati macarashaho fooqu are daannonsa. Kayi Sidaamu daga kiirtaahu Sidaamuhu budu fichee daannohu kiirame aganunniiti. Bashsho annuwankenna akaakkankeno yitaahu mitiri daanno woyte lawishshaho saa qaltaa woyte aganu dayiro woy tunsichu koye giddo woy aganu koye giddo qaltawu saa'ya yee agadhawo gedeeti. Hattono amuwuno ilaa woyte agarrayihu tunsichu sairo aganu daanno gedeeti. Ku'u agani fulawo yannara koye aganira iltawo yee kaentinni agadhawo. Tini albinke mannootino aganu kiirtawo gedeeti. Hakii saenna wona aleenni yiittontenni gede alamenke aana koye Ficheete hashshira 1.2 biiliyoone alamete muslimi lowo geeshsha ayirrisawo hashshaati. Leyilatul Qadiri woy yoote hashshi afamawo yee tukurete aannohunna beteleyyi beteleyyi mereerimu soojjaati gobbubbara lowo geeshshaati agarrayihu. Togo ikkawo woyte diru dirunni tee yanna daggawo woyte wona aleenni yinummonte gede kiirrayihu aganuyti lamenka daannohu mitteenniiti lowo geeshshi xaadooshshi noonsa gede leellishawoha ikkara dandaanno yaate. Hakkii saenna Sidaamuyihu babbaxxewo budi Fichee calla ikkikkinni Isliminnu ledo xaadooshshu noosiho. Babbaxxewo budi hakkii saena su'misi umisinni Sidaama calla ikkikkinni Wodiidi daganna dagoomi qoqqowi mangiste giddo heedhawoti duucha duucha bihere woy daga xaadooshshu noonsa gedeeti. Lawishshaho su'mubba adhinummoro lawishshaho su'mubba adhine horonsi'nummoro Hadiyya yaa Arabete qaaleeti. Kunino sixoota yinanniho woy elto woy afanshaho. Hakkii saenna Kambaata yinanni woyteno sinte addere yinannirichi hee'rawo me''e gali woy me''e hige gali yitawota. Hakkiinni saenna Kafa umisenni Kafa yaa baqqa woy ikkewo yaate. Sidaama yinanni woyte kayinni axxeqaale astedaadderi Seyyid Aammanaha ti yiteeti xawissaahu. Hakki saenna koyeno afa dandiinannihu taarike yaw jeneraal manajer yaate. Koyeno Sidaamu koyeno assayi keeshshiwo gede tee soojjaati ማለት wodiidi qarqarto seeda diro gashshayi keeshshiwo gedenna gashshootu angasi keeshshiwo gede dhaggeno kultawo babbaxxinohunni afa dandiinanni. Techo geeshsha hatte siiwono techo geeshsha ta'u ikkitinohu Sidaamu anga. Koye ikkewo daafira lowo geeshshi xaadooshshi noosi yaate dandiineemmo. Hakkii saenna diinete widoonni ninke yineemmo woyte isliminnu ledo muslimootu ma lao la'awo, hiittoo lao la'awo, mayi gari lao la'awo yinayiha hendummoha ikkiro ninke muslimootu koye coyi'rate togoo lao la'awo yaate olomaawotaho woy diinete egennaamira agurreemmoha ikkanna kayinnilla muslima ikkino manchi ayino shirkete woy maganimma gutisiisate ledo xaadooshshu noosirinni xooqa hasiissanno. Maganimma gutisiinsayisiri woy Allah subhanahu wa ta'ala magansidhe tee doogo yinoonni gobbaa qolle abbinayirichi hee'riro xeerti'rate. Hakku gedensaanni kayinni gobbate mitte gobba bude wo'mante gobbara budu noose, seeru noose. Hakkoye seera bude diinete ledo qarru nookkiha ikkiro isliminnu dihoolaahu. Shirkete widira qole massaakkiha ikkiro shirkete widira Allaha magansi'nay Rasuul sallallahu alaihi wasallam hoolloyi coyibbanni coyibba giddora eessaakkiha ikkiro qarru dino yaate. Lawishshaho uddano ikkitara dandiitawo, intayi gara, hee'nayi gara, ayirrinsayi gara babbaxxewo gara ikkara dandaanno. Kayinni kuni Sidaamuyti Ficheete ayyaani hiittooho yinayitera ninke fatwa uyineemmoha ikkikkinni lowiddaannu diinete egennaammaati yitaahu yeemmo. Jazakumullahu khairan. Jazakallahu khairan. Mitte kowiicho coyi'ra hasi'reemmoti jajjabbu geerri Sidaamuyhu hashsha soodimaro gutte ka'eentinni Magano huuccidhanno. Goxxinowiichinni soodimaro duu'mo dartara albaanni subete akkawaaweraati lawinoena Magano huuccidhanno. Babbaxxewo yaani hatte saate muslimootu sagaddaa saateeti, sube fajjartaa saate sagaddaate na hattono xaadooshshu no. Layinkimeeshshunni ደግሞ wi'late akkawaawera wi'late yannara mayeti waammayiwa higge dimartawo Sidaamu budira. Shari'ateno mayeti waammayiwa higge dimartawo. Na togo togoorino noohaati lawaahu. Hakkoye calla ikkikkinni woluno noohu maati lawihe? Wona aleenni Fichee yinummona Fichee fichinanni yannara lowiddaannu mannooti maa assitawo? Tsoonte tirtawo yino. Xaa geeshsha ane iillano hoogummoro macciishshoommoti mashalaqqe nooeti hakkoye Fichee iillinanni woyte tsoonte ka'eentinni tsoomansa tirtawo yinannaati macciishshinanni hee'noommohuna koye ninke sokka sayinseemmohu wedellaho kowiicho mittu mittunku wedelli Sidaamihu xiinxallo assa hasiissawo, borro borreessa hasiissawo, woroyi jammare kaeentinni techoyi jammare ga'a yiikki roso rose iilla hasiissawosi bayichooti yineemmohu. Koyeeti koyinseemmohu wedella adara roso rosse caatete wii xeertidhe. Ki'nera dihasiissawona rosu aana illachishshe hakkuyi gedensaanni budeno diineno gobbano meessaneeteno fiixa firano lossate jawaantooti yineemmo. Jazakallahu khairan oottonke xawishshira lowo geeshsha galaxxineemmo inshallah. Te hajo albillicho lowo xiinxallo ikkitaataati ikkitaahu UNESCOnna Sidaamu Ficheenna Cambalaallate ayyaana lainohunni oottonke xawishshira Ustaaz Jaafer Tunsisa DBU macciishshaano su'minni galaxxineemmo. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawonkenni boohaartinayi rosichono adhitinayi hee'no yine hendeemmo. Qixxaawonke xaano digoofeho sufantayi no. Xa kayinni Ramadaanu gedensaanni hiittoo manna ikka hasiissaanke yaannohunni Ustaaz Jaafer Tunsisiyu qixxaawo qixxeessiho isi widira qoleemmo'ne. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Galatu baalu Allaha calleho. Galatu hasiisaahu Allaha calliraati. Maga'na hasiissaahuno sagada hasiissaahu yanna yannantenni hee'noyi diri giddo wo'manka sagadanna galaxxa hasiissaahu huuccira hasiissaahu iso callaati. Hasiriro aanno, hasiriro ho'lawo, hasiriro shaawonno, hasiriro gatisawo, hasiriro aannohonna ho'laho Allaha woffaqonke. Ramadaanu giddo jawaantayi, Ramadaanu giddo loonsayi keeshshinoommo. Lowo looso loosi'nayi hee'noommona hakkuyi gedensaanninsa hakkuyi gedensaa Ramadaanu goofewona maaza ba'da Ramadaan Ramadaanu xa goofewo daanno diro Allah subhanahu wa ta'ala iillishinkero ikkiina isi goofewo gedensaanni maa assa hasiissawonke hiittoo hee'neemmo halaalintayi Ramadaanu diinete widira Allaha waajjate widira shiqishayi noonkenkanni ninkeno jawaante Quraana qara'nayi danchumma assinayi Bunshete hoollayi Allaha uunke deerrinni keeshshinoommona hakkuyi gedensaanni sa xa Ramadaanu goofi. Allah subhanahu wa ta'ala magansirawo manchi halaalintanni Allaha hegereho. Hatte yannara Allaha magansi'neemmoha ikkiro Allaha albilteno no heerahono, kayinnilla Ramadaana magansiraha ikkinummoha ikkiro, Ramadaana magansi'neemmo mannooti ledo ikkinummoha ikkiro, kuneeti Ramadaanu goofihona koye uurrineemmo yaate. Koye daafira anfummontenni gede Ramadaanu giddo babbaxxiteyo danchumma dagge sa'eyo, babbaxxiteyo looso danchummano loonsoommo. Danchummate widira kakkayisanna Allah subhanahu wa ta'ala uunoti elto Ramadaanu giddo lowota ikkiteyoota anfe loonsayi sa'noommo. Ramadaanu deerrano anfe sa'noommona hakkuyi gedensaanni xa maa assa hasiissawonke? Loosinke kowiicho uurra hasiissahonso? Maga'nineemmohu kageeshshi geeshshaatinso hiittoo garinni? Konnirano Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: innal ladhina qalu rabbuna Allah rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakkuri'u halaalintanni Allaha mootichankeeti maganonkeeti yiteyo mannooti, hakkuyi gedensaannino hakkoye yiteyo qaali aana subbe uurriteyorinna kaajjiteyori, fala khawfun alayhim, horontayi hakkuri mannootira Allaha mootichankeeti maganonkeeti yite hatte qaalchonni kaajjite uurriteyo mannootira horontanni waajja dinonsa. Wala hum yahzanun, insano dadillitaworenna yaaddawore waajjitawore di ikkitino. Ulaika ashabul jannati, hakkuri'u Allah subhanahu wa ta'ala jannate woffaqansanna aannonsa mannootaati, afidhawo mannootaati. Hakkuyi jennetu khaalidiina fiiha, hakkuyi jennetu giddono hegere geeshsha heedhawo mannootaati. Jazaan bima kaanu ya'maluun, kunino afidha dandiiteyohu koyerano jennetu koye lowo jenneti wo'mu manni hexxahu giddo hegerera keeshsha dandiiteyohu Allah subhanahu wa ta'ala tenne adduniyate aana heedhe loosiyo loosinni woffaqeyonsaho yee Allah subhanahu wa ta'ala coyri. Wole bayichono Allah hajajay: fastaqim kama umirt waman taaba ma'aka wala tatgaw innahu bima ta'maluna basir yee kaentinni Allah subhanahu wa ta'ala fastaqim kama umirt, sub qaxxi suwoottowa ikkite harunsi, uurrite ba'ooti, gedenitte higgooti yee kaentinni Allah subhanahu wa ta'ala hajajawo. Kunno hajajawankehu ninke calla koye la'nayi hee'noommore ikkinummokkinni albaa sa'u mannoota hajajeyo. Hakkoye hajajosi adhiteyo mannooti Allah subhanahu wa ta'ala yiino garinni loosidheyorinna hattee aana kaajjite reeteyo manni jeeffeyo mannooti Allah subhanahu wa ta'ala jennate woffaqeyonsa. Hakkuyinnino agurte mereero ba'eyo mannooti jahannamete widira higge hadhawo gede Allah subhanahu wa ta'ala coyireyo. Koyirano techo Allah ninke hajajawonkehu fastaqim kama umirt, Ramadaanu giddo hajajamoottontenni gede hakkoye hajajamootto garinni subbe uurri yee kaentinni Allah subhanahu wa ta'ala hajajawonke yaate. Kunni daafira ma ikka hasiissawonke yineemmotera, koye albaanni hananfoommo ibaadi, alba hananfoommo jawantenni kaajjine uurra hasiissawonke. Allah woffaqonke. Wole bayichono Allah subhanahu wa ta'ala kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanni coyirawo: kaote yannara duuchu mannooti iillitawokki yannara gaabbitawo. Iilline loonse anfayikki yannara gaabbitawo. Hakkuri qiniiteenni kitaawansa adhitewo, matsaafansa adhitewo, birenkunni danchumma loossewota afidhewo mannoota agurranna wolootu lowo geeshshi gaabbo gaabbitawo yee coyi'rawo. Koye ikkewo daafira wo'munkunni jawaata hasiissawonke. Xa techo anfummontenni gede albaanni Ramadaanu giddo jawaante loonsanna hee'neenna masjidu mageeshsha wo'maaro, mannu baalunku mageya sagadaaro anfoommo. Xa kayinni mine mine sagadaahu mageeshshaatikka? Jaalisi ledo sagadaahu mageeshshaatikka? Masjida hare sagadaahu mageeshshaatikka? Wo'munku mittuno gantummokkinni meessanke fonqolanna fattasha hasiissawonke. Yaani Ramadaanu giddo calla hajajaminoha ikkikkinni wonaale yinummontenni gede salaatu mittu manchi Allah subhanahu wa ta'ala xaawdaa doogooti. Cubbo hayishshaw Allah subhanahu wa ta'ala cubbo hayishshasi doogo giddonni mittichonna umiti salaataho. Salaatu biifiro baalunkurichi biifawo, salaatu bairo kayinni manchu kassareha ikkawo, jeefote barra noosiri dino. Koyi daafira ninke Ramadaanu giddo duuchanke saganda hee'noommori, waajiba woy gidde ikkewo salaatta wo'mante yannara saganda hee'noommori, hakkii sa'ne taraawihe, hakkii sa'ne tahajjude saganda hee'noommo mannooti Ramadaanu dayenna sagande Ramadaanu hareenna agurrummokkinni jawaata hasiissawo. Kunino Allah subhanahu wa ta'ala kuleyonkehunna hajajeyonkehu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ani gaanennanna manchu sircho kalaqoommohu magansidhaera yee callaati yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Koye daafira mitte yanna calla magansi'ne agurreemmoha ikkikkinni wo'mante yannara Allah subhanahu wa ta'ala Ramadaanu giddo magansi'nummo Allahano ninke ledooti noohu yaate. Konnirano Rasuul sallallahu alaihi wasallam looso hajaji Rasuul Allah subhanahu wa ta'ala hajajionsa looso dagate kullanni woyte danchu loosi Allahwa baxamewo loosi techo lowo geeshsha loonse mereero uurrinsayiha ikkikkinni sufatto nooho, lowo geeshsha sufamewoho albillitte harawo loosooti shiimicco nafa ikkiro yee Rasuulu sallallahu alaihi wasallam coyi'rewo. Konni daafira jawaata hasiissawonke. Wolu hadiisino Rasuul sallallahu alaihi wasallam togo yii, mittu manchi daye qulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. Ya Rasulallah, Allah soqqamancho ihi ate ka'a wole xa'meemmokkiricho isliminnu diine aana kulie yii. Hakkuyi gedensaanni Rasuul sallallahu alaihi wasallam qul amantu billahi thumma istaqim. Allahanni ammanoommo yite ka'eentinni farcire, hattee farcirootto aanano subbe ka'eentinni uurri yee Rasuul sallallahu alaihi wasallam hajajewonna kuleyosi yaate. Kunni manchira kuleyohu koyi gedensaanni isliminnu aana wolericho wole manna xa'maakkihanna xa'meno afiraqqira dandaannokkiha ikke techo ninkeno rosocho adhineemmohanna buunxeemmoha ikkawo coyeti yaate. Konni daafira jawaata hasiissawonke. Kuni jawaanteemmohu Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno, walladhiina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Hakkuri jawaatteworira kaajjitewo mannootira suwinseemmonsa doogonke yaanno Allah subhanahu wa ta'ala. Doogo'ya suwiseemmonsa wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah halaalintanni danchumma assitawo danchullu mannootiiti ledootiiti yaannohu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikkewo daafira ninke muslimootu heeshshonke loosi loonseemmohu baalunkunni muslimu heeshsho loosahu meyaatano ikko labbaaha sufewo coye hegere afirewo coyenna sufamewo coye ikka hasiissawosi. Kunino mayiraati yiniha ikkiro manchu mamiicho mare gawa'laaronna mamoote ba'aaro afewokki daafiraati. Konni daafirano Allah subhanahu wa ta'ala Rasuul sallallahu alaihi wasallam hajajanni qul Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil aalamiin laa shariika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimiin yiyeennasi Allah subhanahu wa ta'ala rasul togo yaanno qul inna salaati yii halaalintanni salaati'ya xa'no'ya heeshsho'ya reyo'ya baalanti Allaharaati laa shariika lah Allah subhanahu wa ta'ala magansira hasiissahu isi ledo maganimmasi gutisiinsayihu wolu dinosi yite ka'e farci'ri yee kaentinni coyi'riyo Allah subhanahu wa ta'ala konni daafira jawaata hasiissawonke insha Allahu ta'ala wo'munku jawaata hasiissawonke Allah subhanahu wa ta'ala jawaanteemmo mannootinna hanafono hananfoommoha jeefinsoommo garinni togoo garinni heeshshonke goofimarchinna jeefo geeshsha Allah subhanahu wa ta'ala magansi'neemmorenna lowohunni halchinenna quqquxammayi hee'neemmoha huucci'nayi hee'neemmonna keeshshinoommo jennete ragi'neemmore Allah assonke insha Allahu ta'ala wabillahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدنا كل الأعوام صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدنا كل الأعوام يا ربي أعدنا كل الأعوام تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti DBU raadoone ontikki qixxaawooti. Macciishshitinanni keeshshitini DBU raadoone ontikki qixxaawooti. Techoonke qixxaawo kowiicho gumulantanno. Saeoha DBU roso harunsate webseetete qoolira www.dbu Sidama Islamic Network yaatenni yuutubete DBU Sidama yaatenni hattono feesbuukete qoolira woy feesbuukete peejera DBU Sidama Islamic Network yaannoha layike assatenni hattono tiwuterete DBU Sidama yaannohunni saeo roso harunsa dandiitinanni. Techo Iidal Fixire lainohunni qixxeessine qineessine shiqinshummo qixxaawo macciishshitina labbawo. Dagganno DBU leekki qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yineemmo'neri qixxaawote qixxeessaano ani Muhabbi Huseenihonna Jaafer Tunsiisiyo. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. صيامي من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد في كل عام يا عيد يا عيد الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد في كل عام طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف أبوصف فرحته في كلامي الله طعم الفرح بالعيد دوم بزيادة يا كيف أبوصف فرحته في كلامي دام السعد بالعيد يسري الجو.